Дүй дүршэлөөрөө хубаалдаха, хэлэ зааха шэнэ онол аргануудые хэшээлдэ яажа хэрэглэхэб гэхэ мэтэ асуудалнуудые шиидхэхэ зорилготой гүрэнэй гурбан можонуудай буряад хэлэн болон уран зохёолой багшанар нютаг можонууд хоорондын гурбадахи ехэ хуралда сугларба. Нэн түрүүн энэ буряад хэлые заалгын талаар ажал ямар гол шэглэлээр ябуулхабибди гэжэ хүсэгдэхэ. Тиигээд тэрэ урдахи ехэ хуралда хэлсэһэн концепци мүнөө гурбан регионой хоорондо нэгэ дансаар абтаха гэжэ хөөрэлдэнхэйбди. Тиимэһээ тэрэ гол бодол гээл даа, заалгын талаар гол бодол, концепци баталагдаа һаа, тиигээд ажалаймнай тэрэ гол шэглэлые элирүүлжэ үгэхэ болоно гээшэ. Тус ехэ хурал заншалта ёһоор Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ үнгэрбэ. Тиигэжэ Буряад Уласай Үбэр Байгалай хизаарай, Агын тойрогой, Эрхүү можын сэсэрлигүүдэй болон һургуулиин буряад хэлэнэй багшанар һонирхолтой талмайнуудые бэлдэжэ дурадха. Буряад орондомнай баһа ехэ юумэн энэ талаар хэгдэнэ гэжэ мэдэдэгбди. Тиигээд тэдэнэйнгээ баһа дүй дүршэлтэй танилсаха, эндэ ямар шэнэ онол арганууд, шэнэ ямар шэглэл юумэн бүтэжэ байна гээшэб баһа мэдэхэ, хараха ехэ һанаан сэдьхэл манда байна. Эрхүү можоһоо, Усть-Ордын тойрогһоо 30 гаран багшанар ерэбэ гээшэ даа. Тиигээд иимэ ехэ хуралдаан боложо байхада, тиигээд багшанар энэ хажуудахи Буряад Республикын Агын округой багшанар баһа ямар үрэ дүнтэйгээр хүдэлжэ байнаб, шэнэ мэдээсэл абахаяа. Ехэ хуралда эмхи зургаануудай түлөөлэгшэдэй шухала элидхэлнүүдые дурадхаһанай удаа мэргэжэлтэ ажал ябуулгада горитой үрэ дүнгүүдые харуулһан багшанарта баярай бэшэгүүд, медальнууд ба үнэтэ бэлэгүүд барюулагдаа. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.